Ndizaniphumza abahlabeli bam ukwenzela into yoba siqhawule lo mcimbi sigoduke. Uyabona ke Bhelekazi, oba ufuna uexposer ukungaqini okanye ukungabi namqolo komuntu ongutata ubokubona kwimeko nje. Uba ufuna ubona ukungakwazi komuntu ongutata ukumelana nemeko zobomi, msuse kwiqabane lakhe. Utheni Jasi usitsho? Pha eCawa sekhaya kusweleka ixhekwazana lapha. Ushiyeka ixhego lapha. Eli xhekwazana Bhelekazi into ebeliyenza apha ekhaya umakhulu uthanda upheka injanja. Abazuyazi konwabisa injanja. Into ezakwenzeka kule njanja apha emva kwemini xa sisuka esikolweni, lizawufika elixhekwazana libeka izandla ngasemva. Phofu pha kwalweziko kuyaqhuma kodwa kulambiza kukho amanzi kuphela. Indlala ibaphethe abantwana, lifike lithapha ekhaya. Hayi andizanga zawuthatha nto kodwa ndicelela naba bam bazotyapha ukwenzela into yoba kungabonakala uba ndinanto. Wasuka uThixo ngephanyazo walithatha eli xhekwazana, kwashiyeka lo tata yedwa naba bantwana. Bathi xa bebuya esikolweni makhaya babuze tata sawutya ntoni, lathi eli xhego yimani ndisayokukhangela icebo. Lakhetha usuke lishiya abantwana nomzi, ndaweni yoba lishiyeke nomzi nabantwana. Andiphazami xa ndithi obufuna ubona ukungakhuli kakuhle kwabantwana xa utata engaqinanga, susa umuntu ongumama ecaleni kwakhe. Into endifuna unicenga kuyo ke family yakwaPhuza, zenizigadi into enizithethani phantsi koxinzelelo, ngoba uThixo sakuyibuyisa ingqondo kuba nzima uzibuyisela ngaphakathi. Sizawugoduka, sizawugoduka bazalwane bam, nizawuyeka ucula nwayi ngoku. And ke into ezakwenzeka ngenxeni yoba ndingcatshwela ikhaya, nizawuvumela abazalwane bami ivalwe zindwendwe because ikhaya lindingcatshile baphandle bonke. Ayindivise kabuhlungu ke loo nto. Izawuvalwa zindwendwe bazalwane bam. Xa isuka apha kuwe iya kumhlobo wakho lo behlele ecakwakho. Xa isuka apha ndiyithandile laa ndlela nihleli ngayo, nandilungiselela bazalwane bam into yoba ndingasokoli, ndivele ndithi nje xa isuka komnye iya komnye. Kodwa ola xa ndiza kwehla nditsala umdla Bhelekazi xa kusiwa uSawule phezu kweentaba zeGilbowa. Uthi unobalisa yabuhlungu inhliziyo kaDavide, ndimve sithi phezu kweentaba zeGilbowa akuyi kulala mbethe ngoba awila maqhawe. Xa kusiwa iJoni Bhelekazi akuthiwa libhubhile kodwa akuthiwa liwile. Xa kusiwa inkosi akuthiwa iswelekile kodwa kuthiwa ikhothamile. Xa kusiwa umKrestu bantwana bakaThixo akuthiwa ubhubhile kodwa umama uphuzulele elindela mhla wavuka. Athi unobalisa xa besiza kwavakala ilizwi ngobana abaya bavela pha bethe wambu ingubo zabo. Uthi umbhali aba ngabaphumileyo empandezelweni, bathi umculi wasekhaya ndinganam ndingema nabo. Aba bantu abangcwele ndidumisa inkosi leyo mvani bafele. Ndithetha into ezakwenzeka sayivalisa ngamandwendwe kodwa hayi mandixole, mandisike le nto zakuthi ngoba ngomso ndawuvinjwa. Sike le nto zakuthi ndiyayibulela laa ntlanganiso iphaa ecaweni, ndenzela lula. Uthini bhuti? Sizucula ungalombhali hayi ma family yamabhele noNdlovu asibuki indwendwe apho sivayo isithi susani amehlo enu kuye akholiswe njengomqeshwa yimini yakhe. Ngalo mazwi ndiyajoyina sonke isipoti.